Мұқағали Мақатаев, Отан. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағынды өзен, асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті түнін сүйем. Бар жандығын сүйемін, қыбырлаған, бәрі маған, Отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемде жарып шықта, босторғай болының шарылдаған. Отан, отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуім де күйік екен, отанды сүйгенің де күйік екен.